libre na, number mo. Sakay la. Wala ka na eh. Sakay la gani. Oh, sige na. Oh, bayad. Bayad. Wala ka na, libre ka na eh. Sumanda. Siksi kayo. Tanong na ako musakay ni. Nakaroon sa ako motor ni kayo musakay gini ba? No, bro, wala lang gasolina. Liko ah. Ha? Liko. Gina, barato lang pamasahe. Ah. Laay, may tricycle. Ah, grabe. Bipot ka ba ginawa yoy? Barato lang pamasahe. Kaya masaya libre na dapat na. Ah, sige, libre. Dali na.